Karbia khaya anwan kachelong nang je pharman nilitum di phurong supialong reng angchang kache song atuma phan ingcham saidelo anparta JI Kathar ke ingcham apolo pusi niliphanang pulu seta inut man ke dobang phu MP Horensing Bey ke luaron karkan pet haya bangsi ingcham theithumu chotlo pusi JI Kathar MP biasang ho phan lamvoi ki pithu Kedam tang ni phai inquire player ni so chain thenta constituency balijuri pathuak lamalo darsing rong hang phan vote ke hang pia mailong JI Kathar ke ingchama polo pusi Horensing Bey hin pen arbokpon bangso puthak JI Kathar pen phirang ke thengnu kaningje pon tengke inut aman ke thedu MP amonit luaron karkan matik ki kroi thek the bang phusi ingcham thethumu jotlo pusi Kathara sangho MP Bey sangho alamboi pipon Tanang di ko farman di purong supialong di sumaratom phan ariakan pawiran ape ri paje blok FC towara kapadam ingcham akam mati di lake apu kai no tum se hai ke lake apu hino ne tum hai marason jeplan hai ma radang lum anau le dang radang lu si ape di blok asi dam lum som bhane ingcham bubi ke bapane ingcham pulan lapen kapin khala bang ke ingcham apolo lagi ingcham apolo de lage JI Kathar si do kang ke halasi lo ta ke kroi kre jat je ke halasi ingcham thu mu chot lo pusi ni lima tha lake munni ta tum ke lo si kroi ji ke di aron si kroi ji alang li tum ke aron kroi kre ps aron lata aron da jong kali kar bia tum han ke chara ya phan aron hala bang ke alang li tum kroi kre lake lam pu onak nak le di seta lake kar bia phan ga ching hon he lo san ke Anparta nilitum piniar ni jongjung madua phanta panolo nitum APHLC jongjung aphan nang panorat ke rada phan kethanam jalam avidera joksi nitum aphan nang sorsar si jongjung aphan nang panorat loputa Kathara sangho ninje Sikh schedule ron karkan pen Sikh schedule kachini ne tum aphan amsi BJP asong atuma bangke non ipong MLA kile ka hut ticket tipon chot loputa jongkonthu chuning si malom Sikh schedule aphan ka attack atum ang sing non ticket kelong di apa kalau bida singing leng talo ne Sikh schedule birudhe la pen ne lifan attack pik lo ne lifan ne birudhe tengkheng pik lo la pen ke dorsing rom hang talo dorsing rom hang mang ne lifan personally ke pan kali seta Sikh schedule birudhe ka lang lita attack lo la pen ke hala rupsing teron bang lage ne lifan personally talo Sikh schedule birudhe tha attack lo tengkheng lo angelang tham tha Sikh schedule phan ko mat lo aning ke dok din nei Sita nitum APHLC party atumke ke claim ji ning ke hangamatsi aronalam kapachini FG ko ke mang joksi Congress BJP party nitum APHLC party atuma phan nang phere duk pusi JI Kathar ningji Roshan Hanse report Karbiang Long Live Choro lo Karbiang Long Live kelang ber arada tuma phasami nilisami Julie Bepi lapen ani tum jong si lapuson thak kenang so lapen kichume sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo Karbiang Long Live channel alo subscribe tha choro lo kelang pot